maze hámla goríbolla buliyóre bor dhoggó miting goijjé. Onora húciyar ói zon goi, añár mesej gán fottek zonore ekkána goríyóre share gorí don. Eçé cúdu Ataiya, Masud, Masud ókkol. Ataiya, há, Ataiyare support gore Masud, Masud ókkol. Borbad dec. Assalamu alaikum. Aijja 30 tarík, 5 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre, Arkanor bútoror situation héddur hálot zuinnái, baade yó Bangladecór kemor mazé yó óde óde ek dhoilla añárár mozulumor uore zulum solat asé. Toi iínor babote onoráre hotá hoói baade, lastottún uggúa manúic loi aññí hotá hoiyúm. Uggúa óite fare guramikká manúic óibo, añárár hébocca óit fare. Bicí galali gorér ARSA supporter ókkolore óite, Ataullaré óite, mane dhoilla dhoilla alekinore héngori héngori galali gorér. Yíanolla añáttu kiyólla hotá yían fúna forer hoilé, aññí uggúa ARSA supporter hísafe aññí onorár muúntu hotágan tulí dóijjum, forottú zaiyóre. Age añáráttu kiyólla fikír gorá forer, añáráttun ki loiyóre báfa sinta gorá forer, hotá híin hoói. Ehón giyói de hailla Mondur uttore zennán Hawar bil asé. Hawar bilor mazé yó Mog bagi ókkol zai fottí góre góre zaiyóre tuáñrare cek gorá forer, tuáñrar farar mazé hóraf manúic asé. Héen hoói tará cek gorér. Tóile tuáñrattún hóraf manúic no tákile yó tuáñrar góror mazé tuáñrattún eçé ARSA asé, ARSAr mazé ham goijjé de héilla manúic ókkol dóri diya foribó añáráre. Tuáñrar farattú ARSAr mazé manúic gúle de añárattú héilla hóbor asé, héngoi héngoi. Fottí fara fara zaiyóre tará manúic cek gorér. Toi thiañ gunári lor, héndilla héndilla zulum ókkol Mondur uttore yó gorá cúru goijjé. Yóntu hoddinani Mondur uttore bout cánti mikkama, nizam mikkama accíl. Kiyá tará beggúne thiañ di, thes diyóre ham gorér hísafe Mogore kissú zulum no goré. Toi tará to mazé yala ar lain bodoli féla forer, ya taráttun oinno oinno sistem loi zulum gorá forer, ya abbar ki cúru goijjé? Tuáñrattún, tuáñrar farattún manúic ókkol hárogóttu, hárogóttu militarir mazé giyé, hárogóttu fuain ókkol tuáñra ARSAr mazé diyó, tuáñrattú híin añáráre dahái diya foribó, tarár bafmaré añára loi zaiyum boi. Fúrai félaiyum, noóile tuáñrar fuain militarittú liyaiyó, ARSAr bútottu liyaiyó, añáráre gosá de félo. Héen hoói tará bout dhoilla dhoilla dóñk ókkol lagar. Héen óile añára onora beggúne decór baár kuri zetará asé tará, hétaralla dua goríyum, zenéki Allah taráre hefazot raké. Toi Busidongor hálot de hoibar nái. Busidongor mazé sák begór gorí félaiyé, tará no gór, no kem, no gúm, no hána, honó kessú sára ói giyé goi. Toi Arkanor hálot héddur zuinnái, baár kuri zetará asé, Bangladecór gúnoddún bout cánti asé, Arkanor situation motin sailé. Tóile mor bái ain, yala Borma Arkanor gán eddúrottu Bangladecór hékule za. Bangladecór mazé yóntun dui háfta lóti onorá dehór hondilla larái soledde pablik loiyóre, e dhehañt ókkol loiyóre. Baade yó tará zedún zar hédun fiça hár, ze honó tonzim uggúa, ze honó mane hóraf manúic zaile fiça hár. Baade yala añárár pablikor bútore ekkada felan toiyari óiye. Yían añára social midiyar mazé aiyóre hotá hoói hísafe mor bái ain, añárattún gomoré gom hoó foribó, hóraforé hóraf hoó foribó, zenéki laloré lal, halaré hala hoó foribó. Ze honó ekkán mamala añár gauror aiyóre bóli aññí híanoré gom hoói félai no faijjúm. Toi yóntun hóraf tonzim goré añáráre zulúm goijjé, eén endilla endilla hotá hoói hoói bicí manúic ókkol mari félaiyé, bicí manúic fiça hái diyé asé, aijjó fiça hár. Mogor yóntu giyói de hailla ódde aijja duwá tinnúa manúic maijjé, héçe duwá manúic híntu bútottu hoói aiyédde behosúr boón. Honó tonzim goittó diyó no, e manúic íine honíkkaré zulúm goijjé dé endilla yó nái. Toóu kiyólla manúic íinor maijjé héen hoilé ze tará maijjé tará yala maribólla kissú dhaáib aindé. Juan juan fuain ókkol ódde hóraf maincóre fiçibólla hoiyóre dhaáib aindé loçí cúñça loiyóre. Toi hítara yala duccon ókkolóre marer. Zenéki mui loi tuñí loi hoijja bazáilum age, honó tonzim gorónde manúic no, ya zettór mazé añára hozzon mili faijjí, tara uan bafe, yala ó furan kena uddár bolla taré marer. Ó mor Ruáingga zati ókkol, mor baf ókkol, mor báiyain ókkol, tuáñra ki tal cúru goijjó? Tuáñra yala duniyaye tuáñrare support gorér, pablikore, añára bidecóttun Ar añára nizor Ruáingga koum bade oinno koum ódde bicí barik ham gorér, bála ham gorér, tuáñra hóraf manúic uiththé hín mari fúrai felódde yían hénkoi. Yá tuáñra hóraf manúicor namor mazé gom manúic tuáñra furan ducmon accíl hénkoi. Tuáñra baijja fúrai felór. Ó mor bái ain, fétana nogoijjó. Ze rastar uore asó, hóraf manúic tuáñra fúrai felór, fúrai feló. Tuáñra yíanor baza diyéri gom manúicoré zulúm nogoijjó. Tuáñr ducmon gá, ducmon, ducmon dhíkka eró na, añára Ruáingga koum bazi ól. Tuáñra aijjó dilor mazé furan kena rakí diyéri manúicoré luksan goríbar zu gorór. Zodi kiyó oinnai báfe honó ekkán goródde óile Allah tuáñrar uore abbar mosibot aní dibo bazi ól, gom ói zogói. Tóile aññí age mor bái ain, uggúa báiyor Bangladecóttu ekkán kilip lamai de, kilip fán fúnai, forotti aññí zairi kessú hotá hoiyúm. Óde óde mani tará hóraf manúic ókkole pelan ókkol gorédde, Ruáinggare maribólla. Hín, hín eriya. Toi aññí onoráre kilip fán fúnai di, forotti aññí zairi kessú hotá hoiyúm, age fúno. Assalamu alaikum. Añárar Zumossara kemor moidde ukathai dise aró ARSA-r boro boro lidar ókkol, ARSA-r fuain ókkol, añárar mosjidor moidde, añárar Zumossara mosjidor moidde bodda uggúa miting goijje. Bodda bodda lidar ókkol aiyóre, ARSA-r fuain ókkol aníyore bodda uggúa miting goijje. ARSA-r fuaindóttu sairgúa fañsgúa hátiyar asé, añár nizor suke dekí de. Añárar imam sáb Mouloi Cobbire añára miting goijjí de yían honomikká nohoibálla bóliyore Kuran Córif matát diyore bodda song goráiye. Kuran matár uore diyore song goráiye. Kemp 5 ot de kemp 6 or moidde hámla goríbálla bóliyore bodda uggúa miting goijje. Onorá húciyar ói zongói, añár mesej gán fottek zonore ekkána goríyore ciyar gorí don. Mitingor moidde aññí accílam, aró oinno oinno manúic ó accíl. Aññí íbar gurúfor moidde accílam de bicí deri ór. Ín zodi baire honomikká zai táke de óile añáráre hotol gorí felibó. Tarfore yó bicí manúic mari feledde yíanolla bóliyore aññí e mesej gán fottek zonore zanai didde. Ji, ji, mor bái, beca beci cúkuriya, one zana diyo, toi fura koume zani faribo. Baade yó aññí bidiyur maze tulonor mani óilde bec maincé fúnok, bec maincé zanok, añár Ruáingga koum Bangladecór maze zetará asó, tuáñra úñciyare táikko, úñciyar ói zogói. Yián be hoiyúm de aññí, aijja utaré mari félo, utaré en goró, itaré en goró, ín aññí kessú hotá nohoiyúm. Mui dehóm de mor viewers, mor bidiyo fúne de bec issá Bangladecór kemor maze, ó mor maa bóinain, mor baf báiyain, onorá Bangladec kemor maze, refuji kemor maze zetará asó, tuáñra beci úñciyaror sáñte tákiba, zeén niki ehón asó. Añára onoráre sóke sóke dekí direct. Raitta tuáñra honduk gorí gúm zodde, cúddorai 20-40 zon, sezon táki fañs zon gúm niyodde hín añára dekír. Toóu onorár hañsé añára beci cúkuriya gorí, onorá nizor sefti nize goródde yían. Fara donnán hóraf noó, yián bólke bála ham. Zalemottú basa foredde hétolla. Toi e bái báiye ze kemp unor nam dóri hoiyé, hé kempor manúic úñciyar táikko, tuáñrar uore oinno ókkol goríbo de héndilla thaim ókkol aiyér, tuáñrar uore zulúm ókkol goríbo de héndilla thaim ókkol aiyér, tóile onoráttun úñciyar táka foribó, úñciyar tákiba bóli añár torfóttu beci acá gorír, onoráre e mesej fúnar ande úñciyar gorí dibolla. Acá gorír de onorá hotá yiáno buzí faijjó. Yá mor báiyain, hoiyúm de, uggúa maincé, uggúa Ruáingga fua, VDP sára ekkán kilifór mazé ARSA tonzimoré beci galali gorér, ar ARSA sófutar ókkoloré galali gorér. Tóile aijjó kiyólla ARSA tonzimoré galali gorá forer mor báiyain? Añárattún honíkkoré galali goríbar nái. Honíkka añáráre dec loi di nofaribó, honíkka dec loi nodibó. Añárattú sinta gorá foredde ze zeddúror mazé así asó, héddúror mazé sefti tákagan. Allattú mago, Allaye ze zeddúrot raikké, Allaye zaré zeddúrot raikké, eddúror mazé ekká cántir táibolla, cántir rakíbolla. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, kiyólla edún galali talali kiyólla gorór? Aññí yá onoráre e manúiccúar kilif fúnaiyum, fúañti fúañti aññí kessú zuaf ó diyum. Onorá mor báiyain duk hocto goríyori, onorá ekkená gorí hotágun fúno, galíri, hás gorí murubbi ókkol, zetará oinno hotá fúni no faro, hóraf bebohár fúni no faro, onorá eddúror mazé video gán haçi di zai faribá. Añí bicí hóraf gorí hotá hoiyúm, itaré juab diyúm de. Eén óile añí cúru gorí, onorá fúno, íte ki hoiyé de agottú tuáñra soó. Ín arekin Masudor fuaindóre hoiddé ba. E Ataiye héça sudur fuaye ki loiyé de? Bormattú ki loiyé de dahái de héça sudur fuaye. E Ataiyeré saport goré de Masud ókkol. Ataiye ki loiyé de hobar né? Ataiye tor maaré de tor bóinoré loiyé. Arkanot zai Bormar hókumottún, Ruáingattún tor maaré de tor bóinoré Ataiye loiyé aijjó sófudhar ókkol no ói, sófudhar ókkol de tor maaré sudibo. Ataiye aijjó no sude aijjó loiyé de. Mumikká zai sasai. Ataiye ye Bormattú ki laf gorí diyé de? Ruáingaré Ataiye ye ki loi diyé de? Ataiye ki loi diyé de? Alekine ki loi diyé de? Bormattú ekkoré zaga loi diyé de? Ki Bormattú ekkán gáñthi loiyé de? Ki Bormar gáñthi loi faijjé de? Ki Borma loi faijjé de? Eé? Héça sudu Ataiya sudu, Masudor fua Masud ókkol. Ataiya, há, Ataiyaré saport goré Masudor fua Masud ókkol. Bormar decór Mog bagiré di aicé de. Mog bagiré ke diyaito, bolod gorur fua bolod goru, tor maaré de, tor bóinoré Mog bagiré di tui age goi de. Tui bidec aiccós de hín tor maaré sudaibólla no ni. Ó hálar fua hálar bolod gorur fua bolod goru. Tui zodi ke gairot óti, tui zodi ke gom óti buli, tui kiyólla Arkan sári aiyós goi, tui zoura fua? Ó hálar fua hálar bolod gorur fua bolod goru. Tui gom maincór fua, tor bafe ek zonom loi toré biyaito buli, tui tor maa bóin endóre Mogoré diyaití néki? Nuaití. Arkanor bútore aijjó Ataullar manúic asé, Ataullar sófudhar asé. Ar mumikká ki hoiyé sai? Ataiya lukka táke de héça sudur fuain, héça sudur zur ókkol. Zur lukka Masudor fuain, lukka táke de Pakistan murad de hálar fua hálar, Ataiya Bormar larái goríya, Sila Bormar larái goríya, ki loi diyé de, ye Mog bagiré di de de, lukka táke de, eçé aiba de, kemfot aiyóre larái gorí, kemfot mare, Ruáinga ki marot deri, ki gorí fara, Ruáinga ki mari fara deri. Héça sudur saport goríya, Alekin saport goríya, Masudor fua Masud. Ó bolod gorur fua bolod goru, tui Alekin sófut gorí galai goror, Alekin sófut gorí ye tor maaré de, tor bóinondóre, tor fuziyaindóre beggúnoré sudi. Fua biyaibó. Tui ki tháiccós de hálar fua hálar bolod gorur fua bolod goru. Toré sófut gorí ar maaré de sudom hálar fua hálar, tui ARSA sófudharé galai goror de, toré tor maye sófut gorí, tor bafe sófut gorí, tor bóinonde, tor biçiyainde sófut gorí, tarár maaré de sudom mui. Tor hát gucci lota cóñror maaré de sudom, magir fua, magir fua. Bolodor fua bolod, tui zak tiyar gela goror, Ruáinga 100 mazé 95% ARSA sófudhar, tui Ruáinga tiyar gela goror. Bolodor fua bolod, ARSA sófudhar ókkole tor maaré sudite sudite gas santáibo né, hé dunore gela goror de tor maaré hé dunore sudaibo de magir fua. Ar mumikká ki sazón? Iya, eba de, zeta motto Muslim fara fura di félaiye, buzi de fura di félaiye, motto fura di félaiye. Iya, eke fura gori, ere mata se kota gori. Héça sudu Ataiya, sudu Masudor fua Masud, ki laf goijje de? Asi de, ke ba, mare, Ataullar tara goli, ki laf goijje de, magir fua, dahá de héça sudur fua. Ki bol man de, ekkan ek. Tui age añí Ataulla Arkanor mazé zai ki laf goijjé de híyan toré ekkána gorí dahái, toré galani gorí ar mazé añí. Tor maye, tor dadaye, tor bafe, tor nanaye hoói fare né tui Ruáinga de yían, ó hálar fua hálar bolodor fua bolod. Tui hoói fare né ki tui Ruáinga de yían? Tui Ruáinga de yían hone zane de? Añárar bafdade edde no zane Ruáinga de yían. Tor maaré sudi gorí cíkai de Ataullaye Ruáinga hoó de yían hondilla. Añára ki zati yían Ataullaye tor maaré sudi baade hoói faijje de Ruáinga, añára Ruáinga de yían. Buzí faijjó né? Ruáinga Ataulla Arkanot zai ki goijjé de yían goijjé de yían. Kari zaga loiyé de, ki Bormar dec ekkán añárar ki kaád ekkán loi diyé de, ki añárar mane ki loi diyé, héça sudur fua tuáñra, ene manúic kotol gorór de, don dorbi, manúic kotol goribi, mas goribi. Kiyá? Ataullate ki loi diya foribó? Ataullare tor maare diyon niki, tor bóinore diyon niki? Tui zendilla Ruáinga, Ataulla héndilla Ruáinga, añí héndilla Ruáinga, aitá tuku añárar dec loi diya fore, tor maare suda fore di tarattu. Héça sudir hála, eçé social media mazé WhatsApp or kuna sibidiri dhoóñr dhoóñr hotá hoódde né. Tuáñra ARSA re ki dháro de? ARSA mane tor maare sudor muthá zini tor baf niki, tor gulam niki? Ó héça sudir hálain. Tuáñra zeén munafek Ruáinga zatir ducmon asó, tuáñra keén dháro de? ARSA hodin ki dháro de? ARSA hodin híte ezzon Ruáinga, añí ezzon Ruáinga. Tattú zeddúr hók Arkanor mazé larái goríbar, añáttu eddúr hók, tor maáre Mog Bormáre suda diyóre tui eçé age goi, bidec age goi, tui to decólla than óile. Hañça sudire hañlain. Añára zettór mazé Mog Bormálla larái gorí, tarálla tíyai no fare, ze tará tíyaiye taráre modot goró na. Taráre support goró na. Fura koumoré galali goródde magir fua. Tor hát guci lota córar maáre sudi dom, tor keda dóri tar maáre sudi dom magir fua. Tui aré sóudar hoiyóre, Ataullar sóudar hoiyóre galali kela goródde. Toré Ruáingga, tor maáre zodi ke Ruáingga thíyaye sudilé, tor maa samót táibo né? Bolot tor fua bolot, úñciyar. Sáf gorí úñciyar ói zogói. Mone goríba de, Ataullah zendilla Ruáingga, aññí ezzon héndilla Ruáingga. ARSA goródde fottí ezzon Ruáingga, ze honó uggúa tonzim goródde fottí ezzon Ruáingga. Fottí ezzonottú ek dhoilla hók. Dec lobolla. Tor maáre diya keriya diyós né ki, hítara dec larái goittó hélar fua héla tui hotiya diyós. ARSAre guli hoba kini diyós. ARSAre guli sun hodún kini diyós. Tor maáre sudaibolla héñça sudiri magir fuain. Tura dec lobolla, dec lono de, lono de. Tiya hodún diye tuáñra dec lobolla, dec, tuáñrar mar héñça dile dec dibo niki Mog Bormaye? Héñça sudiri hañlain. Muk cánti rakíte saide, mukkánore gom rakíte saide, gom rakíte no do tuáñra ya. Héñça sudiri bolotor fuain. ARSAre tiya lak lak diyo fán, ARSAre cót cót hátiyar kini diyo fán, gula kini diyo fán gorí tuáñrar mare, tuáñrar mar héñça gán Mog Bormare diyo, tuáñrar dec loi dibo niki tuáñrare? Do na, mace 10 lak, 5 lak tiya do na, ARSAre marok, ura felok na, Arkanor fura de felok na. Toi bade na galali gorí fariba, ya tuáñrar mar héñça gán lagai diyo, ar galali gorór dec loi tuáñrar mare sudibo na, héñça sudiri hañlain. Mor bái ain, mor murubbi ókkol zodi ki hóraf bebohár iín fúnite aile maf sai. Onorar dilor ocánti loi hotá iín huá buijjé de, ó bazi ól, kiyólla galali gorór? Tuáñra yó Ruáingga, añára yó Ruáingga, beggún Ruáingga. Añára fottí ezzonor hók Arkanot zai larái gorí dec azad goríbar. Añára kiyólla ar ezzonore attack goríyum? ARSA kiyólla óito, ARSU kiyólla óito, Islami Mahaz kiyólla óito, ARA kiyólla, ze honó uggúa tonzim ók goi, fottí ezzonor ek dhoilla hók. Añárar bái ain beggún zai, aññí eddúr zai, decor mazé larái gorón eddúr asé dé. Arkanor bútore asé dé, ín fúrai félair, Bangladecor gún Bangladecot fúrai félair, añára baade decor mazé dhoór gal goillé óibo niki? Acá gorí dé, onora aijjar hotágun añár fúni kessú hotá buzí faijjó, añár koumolla kessú dua goríba buli acá rakílam. Hás gorí video gán eddúr ma fúrai dilam. Mor bái ain, video fúra foijjonto sai diyólla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.